Dia orang tengok, dia orang tepuk tangan je, weh. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Harap dalam keadaan yang baik lah. So, selamat kembali ke channel saya. Okay, hari ini saya mahu membuat reaction video mengenai bahasa Indonesia lebih baik daripada bahasa Malaysia. Okay, channel ni daripada Basten Sebo. Okay, saya nak secara rational, secara open-minded tengok video ni. Okay? So, tanpa melengahkan masa, mari kita tengok. Halo teman-teman semuanya, jumpa lagi bersama saya Bastian Sebo. Jadi dalam kesempatan kali ini saya mau menanggapi soal wacana atau berita yang beredar bahwa Malaysia mereka ingin bahasa mereka atau bahasa Melayu menjadi bahasa resmi ASEAN. Kerajaan akan mencadangkan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN dalam usaha memartabatkan bahasa ibunda itu di peringkat antarabangsa. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata perkara itu akan dipanjangkan dalam perbincangan dengan pemimpin ASEAN sambil memaklumkan selain Malaysia, beberapa negara jiran seperti Indonesia, Brunei, Singapura, Selatan, Thailand, Selatan Filipina serta di sebahagian Kemboja turut menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Jadi kemarin itu Perdana Menteri dari Malaysia saat dia berkunjung ke Indonesia, dia sudah menyampaikan usulan Presiden Jokowi bahwa Malaysia ingin menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi ASEAN. Tetapi belum ada tanggapan dari Presiden ya. Presiden masih mau mengkaji lagi. Saya luar biasa terhadap Menteri Pendidikan kita ya, Pak Nadiem. Pak Nadiem dengan tegas beliau menolak serta mengajak bangsa Indonesia ya, mengajak kita semua untuk mendukung agar jangan sampai bahasa Melayu dijadikan bahasa resmi ASEAN. Yang seharusnya menjadi bahasa resmi ASEAN adalah bahasa Indonesia. Kenapa bahasa Indonesia harus menjadi bahasa resmi ASEAN? Ya, karena bahasa Indonesia lebih baik daripada bahasa Malaysia. Ini bukan asal saya bicara ya, tetapi kita pasti berbicara, ada datanya. Memang sih kalau secara fisik antara kita di Indonesia dengan di Malaysia itu kita satu ras ya, ras Melayu. Tetapi jangan lupa juga di Indonesia bukan hanya ras Melayu, kalau di Papua itu kan sudah ras Melanesia. Kalau dari segi sejarah ya, bahasa Indonesia itu berawal dari bahasa Melayu. Tetapi dalam perkembangannya, perbedaannya antara bahasa yang di Malaysia dengan Indonesia. Kalau di Malaysia itu lebih terpengaruh dengan jajahannya dulu yaitu bangsa Inggris. Sehingga bahasa Melayu itu mereka lebih kepada bahasa Inggris ya. Sedangkan kalau kita di Indonesia dulu kan dijajah oleh bangsa Belanda, sehingga lebih dipengaruhi juga oleh bangsa Belanda dan sebagian juga dengan bahasa Jawa. Bahasa Melayu itu teman-teman menurut saya memang kedengarannya agak aneh ya, karena kalau misalnya di Malaysia anak-anak, kita di sini anak-anak, di Malaysia itu budak ya. Terus kalau misalnya mobil itu di Malaysia kereta, terus misalnya sipil mereka civil. Jadi mereka lebih ada beberapa kosakata Melayu Malaysia itu lebih kepada Inggris. Kalau kita memang asli bahasa Indonesia ya. Selain itu ada beberapa fakta yang mau saya sampaikan kepada teman-teman semua. Kenapa bahasa Indonesia lebih baik daripada bahasa Malaysia dan kenapa bahasa Indonesia harus dijadikan bahasa resmi ASEAN, bukan bahasa Melayu. Nah teman-teman, kenapa bahasa Indonesia lebih baik daripada bahasa Melayu? Jawaban yang sangat sederhananya, karena bahasa Indonesia dituturkan oleh lebih banyak orang daripada bahasa Melayu Malaysia. Selain itu, jumlah penduduk Indonesia itu jauh lebih banyak daripada Malaysia. Saat ini, hanya negara Indonesia yang menjadi satu-satunya negara G20 atau G20 di ASEAN. Jadi Malaysia itu tidak termasuk. Kemudian berikutnya, jumlah penutur bahasa Indonesia itu jauh lebih besar ya daripada bahasa Melayu. Penduduk kita itu mencapai
279 juta jiwa. Sedangkan Ya, Malaysia hanya kita kecil 32 je. juta saja. Jadi lebih banyak dari Indonesia. Saya ambil Ya. data dari Katadata. Pengguna bahasa Indonesia di dunia itu sebanyak 199 sampai 281 juta orang. Dan angka itu menempatkan Indonesia berada di peringkat yang ke-11 sebagai bahasa terbanyak digunakan di dunia. Sejak digaungkan oleh pemuda dan pemudi Indonesia, ya, kita balik ke sejarah di Kongres Pemuda tanggal 27-28 Oktober 1928, bahasa Indonesia langsung menjadi alat persatuan bangsa Indonesia. Sejak saat itu tidak hanya sebagai persatuan semata, para pemuda berusaha menggunakan bahasa Indonesia sebagai bentuk perlawanan terhadap kolonialisme Belanda. Bahasa Indonesia langsung menjadi alat persatuan yang menyatukan seluruh tumpah darah Indonesia. Bayangkan teman-teman, satu bahasa Indonesia mampu menyatukan hampir 600 suku dengan hampir lebih dari 100 bahkan ribuan bahasa Ajaib, daerah kan? yang berbeda-beda. Itu luar biasanya bahasa Indonesia. Selain itu, bahasa Indonesia masih lebih mudah diucapkan daripada bahasa Melayu. Karena bahasa Melayu Malaysia itu sering bercampur dengan bahasa Inggris. Saya melansir dari laman Instagram Kemendikbud, ada beberapa fakta menarik tentang bahasa Indonesia, dan menurut saya fakta ini mungkin teman-teman belum tahu ya. Ternyata bahasa Indonesia diajarkan sebagai mata kuliah di sejumlah kampus kelas dunia di Eropa, Amerika Serikat, dan Australia, serta beberapa perguruan tinggi terkemuka di Asia. Bahasa Indonesia saat ini berada di urutan ke-9 sebagai bahasa paling banyak digunakan di dunia. Kini bahasa Indonesia sudah dipelajari di 56 negara. Sementara itu, Wikipedia Bahasa Indonesia juga berada di peringkat 3 se-Asia dan ke-26 se-dunia. Hanya itu, WordPress berbahasa Indonesia pun berada di peringkat ketiga di dunia setelah bahasa Inggris dan Spanyol. Bahasa Indonesia telah menjadi bahasa resmi kedua di Vietnam sejak 2007 dan bahasa yang wajib dipelajari oleh tentara Kamboja. Itulah beberapa fakta yang saya sampaikan kepada teman-teman mengenai luar biasanya bahasa Indonesia. Jadi kalau usulan dari Perdana Menteri Malaysia, mereka mengajukan bahasa Melayu sebagai Ini yang lama punya, yang lama. bahasa ASEAN, bahasa resmi ASEAN. Apa? Saya secara pribadi Sekejap. Tak fokus. luar biasanya bahasa Indonesia. Okey. Jadi kalau usulan dari Perdana Menteri Malaysia, mereka mengajukan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN, bahasa resmi ASEAN. Okey. Saya secara pribadi dan tentunya saya yakin juga kepada seluruh masyarakat Indonesia pasti menolak ya. Menolak bahasa Melayu menjadi bahasa resmi. Yang harus menjadi bahasa resmi adalah bahasa Indonesia. Karena Indonesia saat ini menjadi kekuatan di Asia Tenggara secara ekonomi, secara jumlah penduduk, secara penutur, histori, sejarah segala macam, itu Indonesia Wah, ramai ya. layak untuk dijadikan bahasa Indonesia layak dijadikan sebagai bahasa resmi ASEAN. Dan juga yang paling logis adalah karena Indonesia ini masuk satu-satunya negara di Asia Tenggara yang masuk sebagai salah satu negara dari G20 atau G20. Dan itulah yang kita orang Indonesia harus bangga ya. Yeah. Jadi mohon maaf kalau misalnya ada saudara-saudara, teman-teman dari Malaysia yang nonton video saya. I'm Kami open-minded. dari Indonesia dengan tegas menolak bahasa Melayu menjadi bahasa Indonesia, dan kami mendukung bahasa Indonesia untuk menjadi bahasa resmi ASEAN. Sekian dari saya, terima kasih. Saya ulang balik dia cakap apa tadi? Teman-teman dari Sorry, G20 atau G20, dan itulah yang kita orang Indonesia harus bangga ya. Jadi mohon maaf kalau misalnya ada saudara-saudara, teman-teman dari Malaysia yang nonton video saya. Tadi kami dari Indonesia dengan tegas menolak bahasa Melayu menjadi bahasa Indonesia, dan kami mendukung bahasa Indonesia untuk menjadi bahasa resmi ASEAN. Oh, dia tersilap cakap Sekian ni. dari saya, terima kasih. Bukan apa, tidak menyokong bahasa Melayu menjadi bahasa Indonesia. Bahasa Melayu dah memang jadi bahasa Indonesia. Oh, aku pening dah ni. Okey. Kejap ya. A few moments later.
Okey. Saya dah faham dah sekarang. Okey. Menurut fahaman saya rasa Cik Bastian Sebo ni dia mengatakan bahawa bahasa Indonesia ni lebih baik daripada bahasa Malaysia. Dan daripada situ saya dah nampak dah bahawa dia ingat Perdana Menteri Malaysia ni dia nak angkat bahasa Malaysia sebagai bahasa Asian. Tetapi yang digunakan istilah bahasa Melayu bukan bahasa Malaysia. Kerajaan akan mencadangkan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN. Baik, dekat sini dia bagi tahulah kebaikan bahasa-bahasa Indonesia kan. Memang saya akui memang dahsyat. Hebat bahasa Indonesia dan diguna pakai oleh seluruh warga Indonesia dengan bangganya. Dan saya ucapkan tahniah kepada warga Indonesia. Okey, sekarang saya nak cerita pasal perspektif Perdana Menteri Malaysia. Kalau korang tengok ni kan, korang tengok berita ni daripada Astro Awani. Okey, dia cakap kat sini, bukan bahasa Malaysia tapi bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar ASEAN. Okey, daripada Perdana Menteri. Okey, Kuala Lumpur, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menegaskan tidak pernah terlintas di fikiran kerajaan untuk menjadikan bahasa Malaysia sebagai bahasa ASEAN. Confuse tak korang? Sekarang ni yang dia cakap bahasa Melayu. Bahasa Melayu ni bukan diguna pakai hanya di Malaysia, tetapi juga di Indonesia, di Singapura, di Brunei dan tempat-tempat yang lain. Moyang saya orang Patani, di Patani juga. Okay. So macam mana nak cerita? Berdasarkan sejarah, bahasa Indonesia sendiri menggunakan bahasa Melayu sebagai akar bahasa Indonesia. Kenapa? Sedangkan di Indonesia yang ramai tu orang Jawa kan. Kenapa tak guna Jawa? Kenapa guna Melayu? Ada sebab dia. Sebab waktu dulu kita sebelum dijajah, setiap ada pulau kan, banyak pulau Indonesia kan, banyak pulau kita. Lepas tu kat tanah Semenanjung ni, kemudian dekat ada tanah Jawa, Borneo semua kan, kan. Berbeza tempat tu, berbeza bahasa dia kan, tapi bila kita nak berhubung antara satu sama yang lain, dia menggunakan satu bahasa, iaitu bahasa Melayu. Sebab itulah orang cakap lingua franca. Korang boleh type dekat Google lingua franca ataupun lingua franca. So kiranya setiap tempat tu, okey, dia ada bahasa dia. Itu adalah bahasa native dia. Bahasa kedua dia adalah bahasa Melayu untuk dia bercakap dengan orang-orang di tempat yang lain. So sebab itulah pada waktu bahasa Indonesia untuk ditubuhkan, dia orang guna bahasa Melayu sebagai akar. Sebab orang-orang ni dah biasa dah cakap bahasa Melayu. Di Malaysia guna bahasa Melayu. Melayu ni ada pengaruh-pengaruh Inggeris, betul, ada pengaruh Portugis. Macam bomba tu kan, bomba Portugis. Sama juga dekat Brunei, dekat mana-mana tempat lah, dia orang lain-lain tempat, lain-lain pengaruh. Tapi akar dia tu Melayu juga.
So itu yang nak diketengahkan oleh Perdana Menteri Malaysia tu. Tak semestinya kalau diangkat bahasa Melayu tu, korang dah kena belajar bahasa Melayu Malaysia punya. Tak, korang guna bahasa korang. Korang guna bahasa korang, faham tak? So, masalahnya aku pening. Itu apa yang saya faham lah melalui bahasa Melayu. Bahasa Melayu tu apa? Waktu belajar sejarah lingua franca semua tu. Itu pendapat saya, pendapat peribadi saya. Dia tidak mewakili orang Malaysia, government dia tidak mewakili ya. Itu pendapat peribadi saya yang saya faham. Okey. Dan bagi saya best juga kan kalau bahasa Melayu diangkat. Semua bahasa Indonesia boleh guna bahasa Indonesia, bahasa Malaysia boleh guna bahasa Malaysia, bahasa Malaysia guna bahasa Malaysia boleh guna bahasa Malaysia kan. So saya rasa macam tak ada masalah kot kan. Kenapa nak rasa tak suka? Kenapa? Tak faham. Saya tak faham. Kita dah di zaman, orang cakap zaman moden ni, dia dah tak realistik dah untuk kita nak bergaduh sebab benda remeh bahasa. Nasihat saya lah. Okay, nasihat saya kepada orang Islam. Okay, yang bukan Islam, awak dengan agama awak, saya dengan agama saya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tiada Tuhan selain Allah, dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. So tepuk dada tanya iman. Sejauh mana penjajah ni nak pecah belahkan pemikiran kita? Sejauh mana? Diorang kan dah lah Asian tu, dia punya bahasa first dia bahasa Inggeris kan. Diorang tengok, diorang tepuk tangan je weh. Dia pun tak payah buat apa, kita dah gaduh weh. Kenal balik musuh korang tu sebenarnya siapa. Mereka jajah, mereka tinggal, yang kita duk ingat, oh kita merdeka. Tapi mereka tepuk tangan je sebab mereka tinggalkan sesuatu daripada mereka. Mereka tinggalkan sistem, mereka tinggalkan benda-benda macam ni kan. Dia tinggalkan apa lagi dekat minda korang. Perasaan kita tidak lagi satu ummah. Kita, negara kita. Macam, Malaysia lah. Indonesia lah. Ni macam tu. Kita dah dipecah belah kan. Macam Palestin lah. Kan? Palestin orang Arab. Tapi tengok orang Arab sekarang. Bangsa Arab. Dia orang bodoh je. Sebab masing-masing negara masing-masing. Adakah kita macam tu juga? Aku cakap iyalah. Ya herannya hak gaduh kita lah. Hak Indonesia Malaysia, hak yang aku rasa Brunei Singapura dia macam tak ambil pot pun. Yang gaduh kita siapa? Orang Islam lah. Orang Islam. Berislam pentingkan ukhuwah. Ya, menghalang kita daripada bersikap asabiah. Kita dah kembali kepada zaman jahiliah dah secara tak sedar. Kan? So, saya punya message kepada semua orang Islam, hentikan fikir mengenai perbezaan, cari persamaan antara kita untuk kita bersatu. Sebab kita ni dah akhir zaman dah weh. Benda-benda macam ni tak patut nak dipergaduhkan. Dia macam ada benda yang lagi besar yang korang kena fikir. Kan? Yelah, selagi kita tak bersatu, sahabat-sahabat, saudara family kita yang sedang berjuang sekarang untuk tanah air mereka takkan dibantu oleh orang Islam sendiri sebab kita berpecah belah. Agenda mereka sudah berjaya. Kita berada di zaman gelap. Ya.
terima tak terima, kita berada di zaman yang gelap ya. Hanya menunggu hero kita nanti satu hari nanti, insyaAllah, janji Allah. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tekan like, komen, tekan butang loceng, dan jangan lupa subscribe. Okay, sebelum komen tu istighfar dulu 100 kali ya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.